Quisiera recordarte por toda la eternidad como un mensaje cálido que me puede salvar, fluyendo en mis venas como un manantial y tatuada en mi mente cuando pienso no doy más. Yo soy un ser humano y he perdido el control. Espantaron mi tormenta para mostrarme el sol, en los días con alcohol, en las noches sin pudor y el sexo disfrazado de placer en el sudor. Había encerrado mis poemas con cerrojos, pero su sonrisa dulce no la mostraba a todos. Deseaba ser azúcar del café de sus ojos, de algún día en mi escritorio tener juntas nuestras fotos. No te voy a idolatrar porque sé que esa es mi maña. También cometes errores, también falla, eres humana. Si mañana conspiramos y vivimos de montaña, sentirás lo que viví y no desear un cuento de hadas. Desde el génesis del verso de este humilde simple texto, redactado como pretexto para ver si por el contexto mis poemas relaciona con su boca y mi boca. Cuando estas interacciona, explota el universo. No es una falacia, pues mezclando nuestros cuerpos hasta creamos las galaxias y somos simple carne y hueso. Yo no sé si esto es amor, pero si resulta un error, disfrutemos del tiempo compartido entre los dos. Organicemos un complot, paralicemos el reloj y mi tacto te desviste siempre que se oculte el sol. Si mi recuerdo te visites porque te extraño yo, y si el tuyo me visites porque eres mi inspiración. No te pedí en el ayer, pero quién iba a saber que el destino escribía con su tinta y papel que tú eres la mujer a la que juro serle fiel. Y si piensas que exagero, muerto te amaré también. Es que el amor es tan maldito que ocurre al azar, estar solo y soportar 100 años de soledad. Desespere con el tiempo te quita el aliento, un misterio y pasión como la sombra del viento. Si el otro extremo espera, vivirás en su esfera, superando siempre todo como el amor en tiempos de cólera. Compartir una paleta, viajar por el planeta y desear que nuestro libro no sea Romeo y Julieta. Pawai. Hey, no quiero despedirme pues tu ausencia me deprimen. Dicen que como tú hay millones y yo no encuentro ni miles, me perdería en el pajar. Me salvaste del declive, me podría sacrificar y soportar 10.000 misiles. No me voy a cobardar, yo no soy como otros giles. Lucharía hasta el final aunque los obstáculos derriben. Contarle nuestra historia mientras nuestros nietos ríen y decirles que del odio y el amor nunca se fíen. Estoy consciente que te hablo día y noche, que hiriente, que te sueño y en mi paraíso estás siempre presente. Adoro tus abrazos de manera recurrente y como calmas mi dolor, creo que es omnipotente. Porque cuando me ahogaba te lanzaste desde un puente, me salvaste, me cuidaste, me hiciste alguien fuerte como el sol en las mañanas. Y tu presencia estoy inerte, días buenos, días malos, pero contigo una suerte.